Seperti diketahui, Marquez dan Rossi merupakan rival di atas lintasan balap. Keduanya saling sikut pada kurun 2013-2021, dengan puncaknya pada MotoGP Malaysia 2015 di sirkuit internasional Sepang. Di sisi lain, Rossi dan Stoner adalah pesaing berat pada kurun 2007-2012. Persaingan paling ikonik terjadi di MotoGP Laguna Seca 2008 dan MotoGP Spanyol 2011, di mana keduanya saling sikut untuk merebut posisi di lintasan. Menariknya, Pagani menyebut pria asal Spanyol itu diklaim punya bakat seperti Stoner dan kecerdikan ala Rossi. Hah? Masa sih?